¿Sí? Y no pasa nada. También hay que ser antiguo para que no se quede en Jaime. Ya no necesito explicaciones. Nació Hunter Online. Hunter Online. Solo opciones e interacción. ¿Dónde lo conseguiste? Déjame terminar con mi versión completa de Hunter. ¿Te enteraste? Sí, pero esto. Finales del siglo XIX, principios del XX. Yo no sé mucho de nada, pero por los anuncios no me sorprendería que fuera de los años 50 o 60. No es del siglo XIX. No soy experto con las fechas, pero fue un metal moderno de después del 19.